Kabyè. Bienvenue dans ce numéro de notre programme. Le texte d'aujourd'hui va nous parler d'un rat. Le rat. Le nom du rat en kabyè, c'est You. You. Le rat, You. Alors, sans plus tarder, si vous êtes prêts et de quoi noter, commençons. Yu kɩmɛlɛndʋ tɩɩtɩbɩ tɛɛ agbala mbʋ, tɩtɛma lɛ, tɩyele hola. Pɩkɛdaa lɛ, meneu lɩɩ pɔʋ nakʋyʋ yɔɔ. Tɛtʋ kpa kʋ-nɔɔ sʋʋ. Ɛma kʋbɩsɩ nɛ ɛyaa-ɖʋ. Tɩtalaa ɖɩna kure mbʋ lɛ, ɖa-taa nabɛyɛ se kayaɣ wɛɣnɩ kɩ-taa. Ɖa-taa nabɛyɛ se kayaɣ wɛnɩ kɩ-taa. Lɛlaa se yu wɛna. Mba pɔtɔm se kayaɣ pɔʋ yɔ, pekitini se tɩcaa cɔkɔɔ nɛ tɩma kʋ-nɔɔ nɛ kalɩ. Mba pamaɣzaa se yu wɛnɩ yɔ, paba se ɖilu lɩm nɛ ɖɩpɩɩ pɔʋ taa nɛ ɛlɩɩ. Ɖɩcɔnaa lɛ, pɔɔ wɛ poliŋ. Nabʋyʋ fɛyɩ ɖɔ-cɔlɔ ɖɔɖɔ se ɖiiluni lɩm. Peeye mɔntɔm se hakuŋ wɛɛ yɔ tɩtɛzɩ huyuu nɛ ɛbɛ ɩtɩɩwɛɛ lɛ, pɩlɩɣnɩ ɖʋ-kʋ. Mɔyɔɔdɩ mbʋ lɛ, manpazɩ pɔʋ huyuu nɛ lɛlaa caa ɖaŋ nɛ paɖaŋ. Pɩtɩɩladɩ pʋyʋ lɛ, yu yɔkɩ ɖa-wayɩ po nɛ ɛcaŋnɩ cɔkɔ taa. Peeye ɛna pɔʋ nakʋyʋ nɛ ɛsʋʋ. Ɛsʋwa lɛ, eyele esuu nɛ awayɩ. Ɛtaasɩ ñʋʋ nɛ hɔɔyɩ pana tɩ-mɛlɩyɛ yɔ, suu ɛɛmɛlɩɣ kɩjaɣ. Tɩsʋ cɔkɔɔ taa nɛ ɖɩñɩnɩɣ-ɩ lɛ, ɖa-taabalʋ lɛlʋ na esuu. Ɛtɩŋ ɛkpa esuu. Ɛtɩŋ ɛkpa-kʋ nɛ ɛhɔɔ puu nɛ ɛlɩzɩ-ɩ. Ɛkɛsɩ nɛ eluni-i tɩʋ kpɔyɩ. Ɖɩkpaɣ-ɩ ɖɩɖɛɛ. Puwiye ɖɩna yu kɩmɛlɛndʋ. Mayʋ siziŋ pana nɛ pʋcɔ. Kalɩyʋ acatʋ hotabalʋ. À présent, nous allons reprendre et expliquer mieux le texte. Sans plus tarder, reprenons. Yu kɩmɛlɛndʋ. Comment le rat est bête? Ou bien façon le rat est bête. Yu kɩmɛlɛndʋ. Yu, c'est le rat. Kɩmɛlɛndʋ, c'est pour qualifier comment le rat est bête. Tɩɩtɩbɩ tɛɛ agbala mbʋ. On était allé au champ pour défricher. On était allé au champ pour défricher. Agbala, c'est défricher. Tɛyɛ, le, au champ. Au champ, tɛyɛ. C'est bon? Tɩtɛma lɛ, lorsqu'on a fini, tɩyele hola. Hola, c'est les souris. On cherchait les souris ou, oui, on cherchait les souris. C'est-à-dire, on faisait la chasse des souris. Pɩkɛdaa lɛ, à un temps donné, meneu lɩɩ pɔʋ nakʋyʋ yɔɔ. Meneu, c'est mon petit frère. Neu, petit frère. Pɔʋ, c'est le trou. Pɔʋ, le trou. Pɔʋ nakʋyʋ, un trou. C'est bon? Donc, mon petit frère a vu un trou. Tɛtʋ kpa kʋ-nɔɔ sʋʋ. Il y avait la terre au bord du trou là. Sous là, c'est pour montrer comment la terre était beaucoup. Voilà. Ɛma kʋbɩsɩ nɛ ɛyaa-ɖʋ. Il a crié, nous appeler. Tɩtalaa ɖɩna kure mbʋ lɛ. Lorsqu'on est arrivé voir comment la terre était montée, kure là, c'est la terre que ce soit les rats, les souris creusent pour mettre au bord du trou. C'est ça qu'on appelle kure. Vous voyez, voilà. Lorsqu'on est arrivé voir la terre comme ça, tata nabɛyɛ se kaya wɛnɛ kada. D'autres disent que c'est kaya qui est dans le trou là. L'animal qu'on appelle kaya, que c'est lui qui est dans le trou là. Lɛlaa se yu wɛnɛ. Lɛlaa se yu wɛna. D'autres disent que c'est le rat qui est là. Yu, le rat. D'autres disent que c'est yu qui est là. Mba pɔtɔm se kaya pɔʋ yɔ. Ceux qui disaient que c'est le trou de kaya, pekitini se tɩ caa cɔkɔɔ nɛ tɩ ma kʋ-nɔɔ nɛ kalɩ. qu'on n'a qu'à chercher les arbustes pour frapper sur le trou et l'animal va sortir du trou. Ceux qui pensaient que c'est le rat qui est là, papa c'est tout le lem que qu'on puisse puiser l'eau. Lem c'est l'eau. Et on va verser dans le trou, mais elle est et il va sortir. Lorsqu'on a regardé, la rivière est loin. N'a pas fait c'est il n'y a rien aussi pour qu'on puisse puiser l'eau avec. Paye mon homme, c'est là j'ai dit que Hakun weyo. Haku, c'est la roue. Hakun, c'est le pluriel. Hakun weyo. Comme il y a les roues, toutes les roues, on n'a qu'à creuser. Mais eh ben, et peu importe ce qui est dans le trou, ça va sortir et on va tuer. Lorsque j'ai dit ça, j'ai commencé à creuser le trou. Mais là, la tcha ne parent. C'est là les autres ont cherché les bâtons et attendaient, sont en veille pour surveiller. Quelques instants après, Yuyoke ne travaille pour ne echang ne chokoda. À peine quelques minutes, le rat est sorti en même temps derrière nous et rentré dans certains arbustes. Choco, c'est les arbustes. C'est bon? Voilà. Pays, c'est là il a vu un trou et il est rentré. Lorsqu'il est rentré, il a laissé la queue dehors ou bien derrière lui. Pour lui, comme la tête et le tronc ont trouvé où se cacher, nous, c'est la tête. Hoye, c'est le tronc. C'est bon? Où se cacher. Pour lui, comme la tête et le tronc ont trouvé où se cacher, sous si la queue ne se cache pas, elle n'a qu'à rester là-bas. Lorsqu'on est rentré dans les arbustes là et on le cherche, un ami a vu sa queue. Il l'a attrapé en même temps et tiré pour. Et il a fait sortir. Et il a tourné, lui frapper avec un arbre. On l'a pris et parti. C'est le jour-là on a vu comment le rat est bête. Mayo Sizing Panabecho. Auteur Sizing Panabecho. Nous allons répondre à quelques questions pour nous aider à mieux comprendre le test. La toute première. Oui, Emma Tom Toneyo, Paya Isue. Oui, Emma Tom Toneyo, Paya Isue. Comment appelle-t-on celui qui a écrit ce test ou bien l'auteur de ce test? Oui, j'ai appelé le nom tout à l'heure. Est-ce que c'est Achato Hodabalo? Non, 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 non. Achato Hodabalo, c'est le lecteur. C'est sa voix, vous entendez comme ça. Maintenant, l'auteur, c'est Sizing. Oui, termine Panabucho. Sizing Panabucho. C'est bon? Oui, Emma Tom Toneyo, Paya c'est Sizing Panabucho. Deuxième question. Il est allé au champ avec qui? Il est allé au champ avec qui? Oui, oui. Ta réponse. Selon le test, C'est lui et son petit frère. Lorsque nous parcourons le texte, nous voyons que à la chasse, il n'était pas avec son petit frère seul, puisque d'autres proposaient que c'était Kaya, d'autres proposaient que c'était You. Vous voyez? Et lui, il s'est mis à creuser. Si nous nous attardons à ça, ça voudrait dire qu'au moins, ça fait 3 personnes. Peut-être son petit frère peut proposer que c'est Kaya et quelqu'un d'autre propose que c'est You. Et lui, autre, il a préféré qu'on n'a qu'à creuser pour voir. Vous voyez un peu? Mais ce qui est cité clairement, c'est son petit frère. Donc nous allons retenir qu'il est allé au champ avec son petit frère, avec son Néou. Le Néou, c'est le petit frère. Vous voyez? N et Néou, petit. C'est bon? Troisième question. Ebe labo betiba. Ebe labo betiba. Ebe labo betiba. Qu'est-ce qu'ils sont allés faire au champ? Qu'est-ce qu'ils sont allés pour faire au champ? Oui, ta réponse. Ah, ah, betiba akbala. Betiba akbala. J'ai dit que akbala, ça veut dire que quoi? Défricher. Betiba akbala. Ils sont allés pour défricher. Alors, je pense que le test est clair. Nous allons reprendre encore une fois la lecture et nous allons avancer. Yuk melendo. Ti dibite agbala mbo. Ti demale. Ti elu hola. Peketale mene uli po na kuyo. Te tukpa kuno so. Ema kubusene eyaro. Te dalare na kure mbole. Tada na baise kaya wene kada. Lala se yu wena. Mbaba dom se kaya oboyo. Peketene se te cha choko ne tema kuno ne e kale. Mbaba maza se yu wene yo. Baba se tululim ne tepe poda ne ele. Tujona ale powe bolung. Na bi fe toro tojolo se tilu lim. Na bi fe toro rojolo se tilu ne lim. Beye mondom se hakungwe yo. Tete huyu ne ebe eti wele bele ne toko. Moyo dombule mambazo po huyu ne lela chak tang ne parang. Petela tebe yole yu yoke ne trawai ku ne echang ne chokoda. Peye enabo na kwe ne eso. Eso ale eyele ezu ne awai. Edasu nyunu hoye panate melie yo. Su e mele keja. Tusu chokoda ne tinyi ne ile. Taba lelu na ezu. Eteng ekpakune ehopu ne elesi. Ekesi ne elune to boy. Te boy te te. Puye tena yu kemelendo. Mayo, sizing, banane pocho. Merci beaucoup pour votre attention. Comme d'habitude, s'il y a des parties que vous n'avez pas compris ou vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser pour que cela puisse être bien clair pour nous tous. Merci beaucoup. À nous revoir dans un autre numéro. Mais d'ici là, prenez bien soin.